Feliz cumpleaños, bufón, mi padre terrenal. Feliz no nacimiento. No, realmente no quiero entrar en esa jerga. Vayamos a algo más concreto, sin olvidar, por supuesto, que lo concreto jamás lo es, exceptuando para quien lo ve como tal. En el Ayatabada se nos dice que nunca existió ni se creó nada. Estoy de acuerdo, aunque tampoco estar de acuerdo haya sido nunca. No se puede ir más al fondo del pozo. Y, a pesar de ello, la visión de esta escalera fenoménica nos hace bajar hasta un sótano en cuya puerta se revela un aparente alguien que, observacionalmente, ha nacido y hoy cumple 52 años. O 603, da lo mismo. ¡Qué oda a la incomprensión! ¿No te parece? El conocimiento aquí, sea lo que sea esté aquí, surgido, jamás lo podrá entender. Tan solo profanar algo que no sabe ni sabrá lo que es, en caso de ser, al tratar de amoldarlo a su limitación, incluso negándolo. Bufón, sigue con tus excentricidades, tus, por otro lado, momentos de sosiego, tus bailes, tus arrebatos de desfachatez y, en definitiva, con ese actuar acorde a lo que es recibido cada instante, una pulsión tan auténtica como engañosa en su pura y perfecta expresión. En cuanto a más buit, apático y reservado, es lo que toca ahora. Te da permiso para subir esto, para ser visto. Habitual en él, de vez en cuando. Saca la cabeza, mira alrededor y, tras un rato de chafardeo y satisfacción egoica al recibir miradas recíprocas, ¿por qué no decirlo? Se harta y vuelve a la madriguera. Esconderse es su hábitat. Pero antes de regresar, te deseo un feliz aniversario e incluso me animo a soplar las velas junto a ti, aunque ahora mismo no haya vela en la habitación. Una alegoría extendible a todo. Espera, todavía falta una. Ahora sí. Adiós. Happy birthday!